sen güvenlisin. Tamam ben gelsem ne yapacağım? Ben gelsem diyor ama. Sen akıl ver. Korkuyorum. Geldim. Ben geldim. Neredesin? Gördüm. Tamam. Tamam. En saçma. Bana alırsın kanka. Yaparım ama başlayalım. Ya doğum günü ne zaman? Farklı karakter. Ya şivak bile bak.
Kuyumcu kent yazı çıkar mısın?
önceden kavga etmişiz başka bir Yaparlar mı? neydi o bagajdaki bir tane şey bastonun duruşu mu? Şimdi karşıya geçebilir. Evet. Çok komik. Hayır. Sen de zaten o bozuyor. Sen de o bozuyor. Hadi sana ne bırak? Oyuncu sana bir şey yok. Sana ne?